Í tímanum í dag ætlum ég að fara yfir stakkinn, ætlum aðeins að fara betur í stakkinn og síðan ætlum ég að kíkja aðeins yfir hómiðarkömmni fjögur og svo ætlum ég að kíkja á hérna tól sem heitir GDB sem hérna eitthvað sem munu nota alveg gjössanlega gegnum næsta lab. Mjög skemmtileg tól. Þess að þetta eitthvað sem við köllum debugger. Hafið þið heyrt talað debugger áður? Hafið þið prófað að nota þá í forritun til dæmis? Þetta sem sagt sami hérna debugger og þið notið í flestum öðrum tólum það að segja eins og ef þið eru að nota Xcode þá hérna minni mig að hérna geti BSI Apple bak á töldin en ef þið eru að nota eitthvað eins og CodeBlocks þá venjulega GDB bak við tjöldin. Þannig við erum að fara að nota í rauninni svona command line útgáfun af þessu, þessu við erum að skrifa skipan inn í skil, en þetta sama tól þrátt fyrir það. Munurinn að við ætlum að nota það ekki bara til að sjá okkur á svona C-kóða, heldur við ætlum að biðinum að sýna okkur assembly kóðan. Þannig við ætlum að fara að renna í gegnum assembly kóðan með GDB. Það hérna allt annað pakki. Mér langaði að hérna minna aftur á peerwise. Ég rosalega ánægð með stöðun á Piazza. Því að hérna í Piazza þá erum við búin að vera að halda sem sagt 14 minna response time sem þýðir að fólk hefur fengið svar innan við 14 minnutum eða meðaltali. Og það eru komnar 28 spurningar á peerwise og svona 80 manns að nota. Það ekki nóg margir að nota það en það að koma fullt af flottum spurningum að inn með jafnvel svörum sem eru mjög svipuð heimaverkefnum. Þannig að ég mjög ánægð með það sem kom með þarna og ég mæli endilega með svona munið eftir að kíkja aðeins á þetta. Mjög sniðið tól. Hvað eru margirinn að búin að vera að nota peerwise? Einn. Alla, ég mæli með að kíkja á þetta, endilega. Af því að þetta eru alltaf spurningar sem eru svona eins og heimaverkefnin. Eitthvað sem að hérna við erum að hjálpa staðið að reyna að búa til til að skilja efnið. Ég segja spurning. Algjörlega, að búa til spurningarna í hennar gagnagrunn og að til að undirbúa sig undir lokapróf, þá þetta fýtt staður og það undir ykkur komið að búa til gott efni fyrir lokaprófðana. Þannig geti hjálpa stað við það. Þannig að að gera nýta sér þetta, sérstaklega fyrir lokaprófið, en það verður náttúrulega ekkert í þessu kerfi nema þið setið eitthvað, sem þýðir að eða ætla undirbúa okkur undir próf og þið settuð engar spurningar inn, þá hérna, gerist mjög lítið. Það eru svona 6 manns búin að vera að henda inn í þetta mjög góðum spurningum. Það haldast alveg hérna að inni. Ég er fyrsta sinn sem ég nota þetta kerfi, þannig að ég veit ekki hvað eru með sem hérna endanlegan tíma, en ég býst við þetta verði bara eins lengi þetta kerfi til. Ok, þannig að planið í dag að hérna kíkja aðeins yfir stakkinn. Mér langaði aðeins að kynna ykkur hérna fyrir eitthvað sem við köllum buffer overflow. Það bara rétt aðeins að tala það. Fínt og gaman að aðeins að kynnast stakknum út frá því. Og svo ætlum við að kíkja á hérna heimaverkefnum 4 og lokum GDB. En að öðruleitinu til, sko, þá þessi tími ekkert svona sérstaklega skipulagður fyrir eitthvað sérstakt. Þannig með endilega komum spurningar út í hitt og þetta og svona. Við erum tækla séð ekkert að fara yfir mjög mikið nýtt hérna heldur bara svona aðeins að reyna að fá okkur til að skilja betur þar sem við erum búin að fara yfir, ekki satt. Þannig að við skulum byrja aftur að kíkja á hvernig minni lítur út en núna bara í 32 bita forriti. Í 32 bita forriti þá var það þannig að hvert og eitt forrit og nú ætla ég að hvað þið munum mikið hvað heldur hvert og eitt forrit í tölvunni? Að það eigi allt minnið og það eigi mér meira minni en endilega á tölvunni. Og ástæðan svo að við erum að vinna með eitthvað sem kallast sýndarminni sem við munum kynnast betur í stýrikerfum. En sýndarminnið það sem gerir að verkum að hvert og eitt forrit heldur að það eigi allt minnið í tölvunni og það sé eina forritið sem í gangi. Sem náttúrulega magna fyrirbæri. Kemur í veg fyrir mjög mikið af vandamálum. Og það ástæðan fyrir því að þið eru ekki að rekast á önnur forrit inn í þessu sama minni. Þetta eins og hvert forrit sé alveg út á fyrir sig. Og uppbyggingin þannig að kjarninn, og hvað kjarninn? Stýrikerfi munið. Það stýrikerfi sjálft, fyrsta forriti sem fyrir í gang. Það í öllum forritunum. Það að eina sem alveg sameiginlegt. Það í öllum forritunum og það efst uppi í minninu á 32 bita, í 32 bita Intel örgjöra. Þannig að efsta gibibætið kjarninn,
Síðustu þrjú eru bara fyrir forritið. Og það sem geymt þar stakkurinn sem alveg hérna efst uppi, alveg hérna það sem kjarninn endar. Og hann til að nota fyrir föll og lokalbreytur og svo frammeis fyrir það sem að keyra, eða ekki? Við erum að kalla föll. Og síðan erum með library-in sem eru svona kortlögð hérna inn í miðjun á forritinu. Þannig að ef við erum að nota eitthvað, eins og segjum það verið gluggaforrit og það hérna, einhver takka sem einhver annar hefur búið til, þá kemur það hérna inn í. Ef við köllum á printf eða cout til að prenta út, þá það library sem sett hérna inn í miðjuna. Þannig að forritið kallar á það inn á milli. Síðan erum við heapin sem að hérna gerir hvað? Það minni sem við tökum frá með new í C++ eða ekki, eða mallock eins og við kynntumst hérna í síðasta tíma. Þannig að það lítur svona út. Það stækkar hérna upp á við, en það stækkurinn að stækka hérna niður á við. Forriti sjálft en síðan hérna búta niður í nokkara parta, eitthvað sem kvöldu text section sem eru assembly skipannar, það sem keyrt, og svo hérna BSS og data, þetta eru global breytunar. Og víst að ég með BSS allir aðeins að hérna bara lýsa hver munurinn þetta bæði global breytur, eitthvað sem við vitum þegar við erum að búa til forritið, nema munurinn að þetta eru hérna breytur sem við erum búin að setja inn, fastar, þegar við setjum string, þá endar hann inn í data. Ef við setjum hann hérna, setjum inn eitthvað sem ekki skilgreint, eins og hérna segjum array sem ekkert í, við vitum ekkert hvað í honum, við vitum bara hvað hann stór. Að þá það sett inn í BSS sem stendur fyrir block started by symbol og munurinn sá að þegar við erum að keyra skrána og segjum að það þurfi eitt gibibæt í vinsluminni, þetta forrit, að þá þýði það að forrit sjálft á disknum. Muni, það ekki keislu, það bara svo forrit sem púslaði nýri kassa, það þarf að taka það úr kassanum í minni og keyra það. Að það inni heldur ekki eitthvað eitt gigabæt. Skráin sjálfur ekki gigabæt. Að það engin þörf á því, það stendur bara, þegar þetta komið minni, þá þarf þetta gigabæt. Og það þetta sem BSS data sem sagt, þá tekur skráin gigabæti minni á disknum, af því að það eitthvað sem við erum búin að setja í það fyrirfram. En þið þurfum ekki að vita það neitt sérstaklega fyrir hérna lokapróf, en það mjög mikilvægt að þið skiljið og munið að forriti hérna neðst í minninu og það eru global breytur og assembly skipannar saman. Og þetta hefur áhrif á þegar þið að skoða eitthvað í keyslu í minninu, því að þið munið þá sjá mjög stórar adressur og hvað að fyrsta sem þið getið sagt að þið sjá stórar adressur? Við erum örugglega í stakkinu með ekki, að því hann svona hátt uppi. Ef við sjáum mjög lágar adressur sem byrja á 8048, svo við munum einhverja tölur, þá það mjög langt niðri og það í þessu svæði. Ef við sjáum eitthvað hérna á milli, þá vitum við að þetta eitthvað læpir sem einhver annar skrifaði, þá alveg flókið að fara í gegnum það. Og það svona aðan máli sem ég vil að muni hérna. Það eru stórar adressur í miðjunni og lágar adressur. Af því að það hefur áhrif á það að ég viti, býtu hvar ég? Ef við erum komin eitthvað langt inn í forritið, þá getur verið tínt hérna, því að þetta eru ríkarlega stórt. Þannig að strax við erum komin hingað, þá vitið að ég ætla ekki að eiga tímanum mínum með að vera skoð eitthvað sem risastórt. En þið viljið skoða það sem hér og hér, af því það náttúrulega bara eitthvað pínulítið sem tengist því sem þið eru að gera, heimaverkefnum til dæmis. Ok, flott, spurning. Já, hvert og eitt forrit lítur svona út. Annað forrit með bara nákvæmlega eins svona. Þannig að þau eru öll mismunandi. Það hérna engin að með ef við myndum fara yfir í Windows, þá kjarninn 2 GB, þann tekur helmingin af öllu minninu í 32 GB. Munurinn að þau eru komin í 64 GB, þá eru adressuna miklu, miklu stærri, en það sama skipulag, bara miklu, miklu lengra á milli. Ok, þannig að hérna, við sjáum það að þegar að 32 bita örgjörun kemur út, þá fólk kannski með, kannski 4 megabyte í vinsluminni, nokkuð pínu lítið. Þannig að 4 gigabyte var eitthvað sem fólki fann svo ríkalega stórt, að þið gerir sér ekki grein fyrir þetta var ekki dóla langt í það, það myndi verða það sem fólk notar. Þannig að við sjáum að hérna, vinsluminni í dag á tölvum er kannski 8 gigabyte á einni ferðatölu og það þykir vera svona eðlilegt. Gamla daga þá
það var engin með þessa tölur þannig að þetta hérna virtist vera miklu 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 meira nóg að það sem fólk að nota. Okay. Við skulum núna kíkja á svona aðra sýn á nákvæmlega sömu hlutina við búin að fara í gegnum. Þetta svona dumb down útgáfan. Og við ætlum að hérna líka minninu aftur við svona skápa. Og við erum með lykla. Og þá erum við að líka hérna við að við erum kannski með pointera sem eru lyklarnir að hérna skápunum. Þannig muni að pointerar að vísa í minni. Að vísa á adressun á minninu, línunúmerið. Það eins og að vera með lykil að skáp. Þannig að það ekki að vísa það sem inn í skápnum, það bara lykil til sjálfur. Þannig að þetta adressurnar. Og þegar við erum að vinna með hérna, stakkin, þá erum við einhvern svona memory manager og hann aðeins öðruvísi en þessi sem við erum að tala síðast því að hann línulegur. Hann vinnur með allt hérna í línu eins og við munum sjá hérna næstu glæru. Þannig við sjáum hérna að ef við værum að vinna með gögn og segjum við værum hérna einhverja tölu 9000 sem getur verið til dæmis peningur eða hvað sem og við ætlum að gera move skipun og þá getum við sagt að ég ætla að færa þetta hérna yfir í pointerin og þegar við erum að segja beint yfir pointerin þá erum við að tala adressum sem að bendir á sem þýðir að við erum að afrita deginu minnið en ekki inn í í staðin fyrir lykil við setjum ekki pening inn í lykil ekki. Við setjum inn í skáp sem akkurat hérna það sem við erum að vinna með hér við erum þá með sem sagt hérna tilvísun í það hvar þetta á enda en ekki hérna sem sagt ekki hérna töluna sjálfa Þannig hérna sjáum við, við erum með move skipun, þar sem við erum með register sem inniheldur þá til dæmis 9000 og við erum að fara að afrita þetta yfir í adressuna 1301. Og það að sama hérna að afrita peningin að beint inn í skáp númer 1301. Nei ekki? Ef við erum með move og ætlum að taka pointer og setja hann í register og þarna pokinn eins og register, eitthvað sem við erum að setja í, að þá þetta eins og að fara hérna í sem sagt minnisadressuna og það eins og að fara inn í skápin muna pointer náttúrulega að vísa beint adressu og við erum að afrita þaðan yfir í registrið og það eins og að taka hérna adressuna sem þýðir við erum að vísa beint minnið og afrita úr minninu yfir í registrið ekki satt og ef við erum með segjum hérna sviga og við erum með hérna töluna hérna 1301 í SEX, þá sjá þið sviga, þá segir þið minni, nákvæmlega, af því að við erum að vinna með minnið, og hvað myndi þá enda hérna í EAX-registrinu eftir þessa skipun? Afs ekki? 9000, nákvæmlega. Nei, ok. ok, það alveg rétt. Það enda 9000, af því að þegar við erum með hérna, töluna hérna á pointernum inn í register, að þá með sviganum erum að segja, við ætlum að nota minnisadressuna og horfa á það sem pointer þar að leiðandi, en við ætlum ekki að taka töluna. Þannig við erum ekki að taka töluna 1301 og setja henni í EX. Við erum að tala um minnið, þannig við erum að fara í minnið, sækja töluna og hendi við EX. Og ef það náttúrulega hérna, eitthvað meira inn í þessum sviga, Og þá erum við komin með gömlu góðu formúluna A plus B plus C sinu D sem bara formúla sem við endum að reikna út hvaða skápur þetta hérna fyrir ofan. Þannig að ef við verið tala fyrir framan til þess 5 þá þýðir það einfallega við þurfum að leggja 5 við þessa adressu og þá vitum við þetta skápur hérna sem 5 stökum frá sem sagt adressum sem við erum í. Og þetta mjög mikilvægt þegar við erum að vinna í til þess heimaverkefnu og í bomblab. Að við þurfum að hafa þetta í huga. Við erum að minna við minni og register, ekki satt. Þannig að ef við viljum að kíkja á hérna annars svona dæmi, við erum með þá hérna inni minni í skáp 1297 sem væri þá hérna bara minnisadressa og svo erum við pointinni minni. Og þetta einmitt það sem ég nefndi í síðasta tíma. Við þurfum að pæli því að pointerar eru breytur. Og það þýðir að þær eru líka staðsettar í minni. Við erum með það í minni hérna einhvers staðar, þar sem þeir eru að vísa á annan stað. Þannig að það vera að geyma þetta einhvers staðar líka. Þetta bara unsigned inti það ekki. Eða á 32 bit örgjöru þá var þetta 32 bitar. Þannig að hérna höfum við áhuga til dæmis að taka pointerin sem við erum með hérna í minni
og við viljum afrita hann yfir register. Og það þýðir að við verum að gera nákvæmlega sama hérna, við verum að segja ég ætla að taka adressuna sem við verum að venda í en við viljum að taka pointerin þaðan og afrita hérna yfir x. Þannig að við þurfum að pæla oft í þessu líka að pointerar eru geymdir líki minni. Eitthvað spurningar annars út í þetta? Þetta ekki bara svona orðið frekar ljóst. Þannig að ef einhver vafi í síðasta tíma þá líka fínt að þetta hérna svona aðeins ítundir. Ok. Þegar við tökum afrita pointerum að þá hérna þurfum að passa upp á það að hafi í huga að þetta eru pointerar. Þetta eru ekki í gögnin sjálf. Sem þýðir ef við búum til dæmis hérna tvo pointera og munið að pointerin að því við erum stjörnuðin á en stærðin á pointerinum hérna ef við búum til pointera, hver hún? Ég var að nefna það rétt aðan 4 byte á 32 bita 8 byte á 64 bita af því að þetta pointer þetta vísar á adressuna þetta ekki að vísa á int til dæmis ef þetta verið char þá þetta samt 4 byte af því þetta ennþá pointer Það eina sem var að segja þetta bendi á í minni eitthvað sem reynd. Þannig að hérna erum við með breytu sem að hérna tekum við pointer sem hérna 1296, þannig að vísir hérna 9000. Síðan erum við annan pointer sem við búin að taka frá hérna og við erum búin að setja hérna pointerin á 1297. Þannig að hafa við komið upp tvo pointera sem vísa hérna tvo sikkona skápin, ekki, sikkona minnisættur svona. Þannig að ef ég segi B jafnt og A, Hvað ég þá að gera? Hvað gerist hérna? Nákvæmlega. Þeir eru báðir að vísa á þennan skáp. Þessa minnisadressu. Þannig að það breyttist ekki hérna. Þetta ennþá sama hérna minni, en þetta nákvæmlega sami, sem sagt, þetta bara benda á sama skápin. Þetta eins og nú erum við tvo lykla sem virka þessum skáp, en það engin lykill sem vísar þennan hér. Við erum mögulega búin að tína honum með þessa. Sem ennþá verra. Þannig að það sem við þurfum að gera ef við ætlum að vinna með innihaldið að setja stjörnuna fyrir framan sem þýðir að við erum að gera þessu kvöldum að dýrreferensa. Og þá sjáum við þetta rauninni bara þrjú takk sem við þurfum að pæla í. Stjarnan þurfum að skilgreina þýðir þetta sé pointer og merki fyrir framan breytu þýðir við viljum vita hvar í minni þetta við viljum fá skápa númerið og stjarnan þýðir Ég vil vísa í innihaldið á skápnum. Þannig að ef ég myndi keyra þessa hérna skipun að það sem myndi gerast að við erum að taka afrit þá af innihaldinu hérna milli en pointerarnir eru ennþá eins. Við erum sérst að vísa í innihaldið á B og innihaldið á A og taka afrit af innihaldinu A yfir í B. Þannig að þá búa yfirskrifa hérna. Og það ekkert meira bakveg pointera þegar upp í staði. Það bara stjarnan og ómerkið. Hvar þetta minni og ég vil vísa inn í innihaldið að því. Ekki? Ok. Þá skulum við hérna fara aðeins yfir hvernig við erum að búa til breytur. Þetta búin að búa til lítið fall sem global breytu og það allt sem hérna búa til fyrir utan föllið ekki. Ef þetta ekki inn í main eða inn í einhverju falli þá voru þetta þessu ykkur global breytur Og þá enda þær í þessu punktu data sem vorum að nefna áðan. Við erum hluta forritinu. Og það sem við erum búin að vera að fara yfir að breytur inn í föllum þar verða til hvar. Stakknum, nákvæmlega. Það verða til á stakknum. Það verða til á stakknum og og hérna eru bara til eða ekki á meðan hérna fallið að keyra þannig að við erum með lokal breytur hérna sem á stakknum en við skulum kíkja hérna á hvernig þetta lítur út þegar við vinna með þetta og það gott að nefna hérna stakkurinn á hvolfi eða ekki í vinnsluminni Stakkur þurfum að vinna með diska, hann venjulega alltaf bara hann að í þyngdarafli hérna taki diskana niður, en við erum með hann á kvolfi. Af hverju hann á kvolfi? Munið það? Að því að svo þægilegt að hafa langt frá forritinu að stakki áttina því.
Því annars verðum við einhver þrengsli þekki. Það verður mjög líklegt að vera eitthvað fyrir ofan sem að fara að stakka í. Og við erum með hípin sem að stakka upp og stakkin sem að stakka niður. Það þetta bara spurningum hérna passa upp á staðsetningar og pæla í þessu. Það þýðir ekki að allir örgjörar sé að stakka niður á við. En það allavega þessi örgjörar sem við erum mest að nota sem þannig. Þannig að, ef við kíkjum aftur á minnið, stakkurinn að stakka hérna niður í áttuna læbríónum og hípin að stakka hérna upp í áttuna læbríónum líka og meðan hípin, hann það sem við köllum á njú, á meðan þeir eru köllum á föll, þá það stakkurinn. Þannig að stakkurinn bara þegar við erum með föllin, hípin, þá allur gangur á því hvenær við búum til minnið, eða ekki. Getur verið inn í fallið eða getur verið hvar sem Ok, og svo nefni aftur. Global breytunar eru hérna í data og BSS. Fyrirgjöðu. Já, ef þú stakkar hérna alveg út, þá tvennt sem gerist. Annarkort ertu hérna búið með allt vinsluminnið og takk eftir að þetta vörtjálminni, það nót til að því. En ef þú klára vinsluminnið og átt ekkert auka pláss, þá verður hann að slökka forritinu. Þá eru stýrikerir sem segir, ég get bara ekki gefið meira menni, þú verður að hætta. Ef þú fyllir hérna niður og það ekkert meira pláss hérna verið neðan, þá fær stýrikerir að vita af því að hann hérna kominn á minni sem hann hefur ekki aðgang að og þá aftur slökkt á forritinu. Þannig að það eru þessa tvær leiðir sem getur lent í að... kasta hérna fyrir mig. Það eru þessar tvær leiðir til að klára stakkin. En það er ekki þannig að hann haldi bara áfram og yfirskrif allt saman. Þótt að sé þannig í sumum lélegum örgjörum. það ekki öryggi. Ok, nú skulum skoða hvernig þessi hluti verða til á stakknum. Þannig að við erum með hennar minnismanager sem bara að vinna með stakkin og hann vinnur algjörlega línulega. Hann getur ekki hoppað eitthvað til eða neitt svoleiðis. Heldur vinnur hann bara með ESP, þess að stakkpointurinn okkar. Muna stakkpointurinn segir bara hvað neðst til hlutin af stakkinu. Sér því hérna þar sem við setjum hlutin á. Og hvaða skipan eru svona algengastar að við notum á stakkin? Hús og pop, hvers er þetta annars? Hús og pop. Málið að hérna hús og pop. Þýðir einfallega verum að setja eitthvað á stakkinn eða poppa eitthvað af honum, sem sagt við viljum að taka af honum. Þetta svo setja disk ofan á staflan eða taka af. Þannig að við skulum kíkja á þetta litla forrit hérna sem með vinstra megin og það með hérna tveimur föllum, eitthvað sem heitir bla og eitthvað sem heitir function. Og segjum við sem að keyra bla og hann sé hérna að taka frá einhvern array með 16 char. Þá séu, hér stakkurinn okkar og takk eftir að við erum bara skilgreinan að byrja hérna en það gæti verið eitthvað hérna á honum fyrir en við erum bara að pæla í honum hérna. Þannig að ef að falli okkar byrjar að keyra að þá býr hann til hennan arri, setur hann á stakkinn og færir ESP. Þannig að þetta svæði núna að geyma plássið sem við erum með fyrir hennan arri. Við erum komið 16 byte hérna fyrir aftan. Síðan köllum við að fall. Og hvað þurfum við að gera þá? Hvað gerist þurfum við köllum að fallið? Fallið verður á stakkinn, en hvað þurfum við á stakkinn? Return address það ekki? Þetta alveg sem við vorum að tala hérna, það eru með brauðmóla hérna sem við setjum á gólfið til að muna leiðina tilbaka. Við þurfum einhvern veginn að vita hvernig komumst við aftur hingað til að halda áfram hérna. Og það gerum við með að setja return address á stakkinn. Þannig að núna vitum við að þegar fallið búið að keyra, þá þarf að fara aftur hingað. Þannig að viti, já ég var hér þegar ég held áfram. þá fer hann hérna yfir í hitt fallið og geymi þar að leiðandi hennar brauðmóla sinn return addressuna. Þá komin hingað. Og hvað gerist þá þegar við erum að... Hvað gerist þegar við erum bara að vinna hérna á stakknum? Okkur vantar náttúrulega plássi hérna fyrir þennan arri B. Þannig við þurfum að setja hann á stakkinn og færa stakkpointerinn, þannig við eigum þetta pláss. Þetta í öðru falli, þannig að það voru komið nýjan stakk freymið ekki. Það ramminn hérðan, niður. Svo þurfum við að taka pláss líka fyrir þetta í, þannig að það hérna á stakknum líka.
og svo getur fallið gert það sem það að gera og unni með þessa hérna breytur, lokalbreytur. Og hvað gerir síðan þegar við erum búin í fallinu? Aftur og return, en þá þurfum við að byrja að gera eitt, því að return-adressan ekki hérna, stakkpointurinn að vinna hér, við getum ekki poppa return-adressuna hérna, heldur þurfum við að fara tilbaka, eða ekki, þurfum við að losa okkur við það sem var að stakknum, síðan getum við sagt return-skipurna, sem segir, nú ætlum við að nája stakknum, return-adressuna, þá komin aftur hingað sem örin og svo, síðan getum við haldið frá vinslu, sem mun að lokum hreinsa út bufferinn. Þetta ekki orðið aðeins meira ljóst? Þannig við erum komin inn í, já, ég segja spurning. Spurningin þurfi þessu föll að vera hlið við hliði minni. Við það það sem svo frábært. Ef við hérna, ég fæ að fara hérna, svolítið rætt hérna upp, rétt aðeins aftur á svo mynd hérna. Munið, föllin hérna. Þau eru bara út allt. Okkur alveg sama hvernig þau eru. Stakkurinn alltaf línulegurinn niður og þegar við erum að keyra hérna í stakknum, þá þetta bara það kall sem við gerðum á fallið. Við getum verið búin að kalla oft á fallið, en það þýðir það bara mynda bara nýjan og nýjan stakkfreymið hengi. Þannig að þeir eru að fyrir hvert kall fyrir þetta hérna niður og svo að búa að gera fall, þá fer hann einn upp. Sem þýðir að stakkurinn hérna alltaf svona stakk og minka eftir í hvaða föllum eru. Og það hefur ekkert með að sko hvort að fallið sjálft þegar skipanina séu hérna hlið við hlið. Því að það það sem við notum bara return, eða ekki á. Við notum return til að vita hvar í ósköpunum voru við því við erum út allt hérna í prógramhlutan. Ekki? Nákvæmlega, ef við erum að kalla aftur og aftur og sama fallið, þá stækkar stakkunum bara fyrir hvert kall sem að gerir og ef hann klárar eitt af þeim, þá fer hann eitt tilbaka svo hann klára þann, þá fer hann eitt tilbaka þannig að við erum að kalla sama fall aftur og aftur þá býr hann til nýjar lokalbreytur og geymir þær og þær með einhverju stöðu, svo kallar hann aftur og fallið þá komið nýtt afrit þá komið nýjan stakkfreim sem þýðir að það annað minni á stakknum sem með hlutum Það önnur spurning Þetta mjög góð spurning Þeir þið gerir call by reference eins og hægt í C++ en ekki sé þá bara pointer að fara á milli en þið þurfa ekkert að pæla í honum. Það þýðir að hann að vísa nákvæmlega í þetta tiltekna minni í jafnvel á stakknum sko. Þannig að takk eftir að við getum tekið pointer inn í fall sem að vísa okkar sem á stakknum. Þannig að þetta mjög briljant. Við erum ekki að yfirskrifa neitt, við erum ekki að tapa neinu en við erum að halda utanum allt sem að gerast. Þannig að sjá aftur. Við erum að hérna byrja falli, tökum frá hérna, sem sagt einhvern array á stakknum, köllum á fall, þá þurfum að setja return addressuna á stakkinn svo við vitum hvernig við komum tilbaka. Þú séð þau spurning? Já. Já, spurningin sem sagt, þegar þið gerir call by reference, hvernig lítur það út á stakknum? Munið að parametrarnir alltaf settir hann aftan á hérna stakkinn og það verður bara pointer í parametrin og kompælarinn sér að pæla í þessu pointer þannig að þið þurfið þess ekki ekki og svo þurfum við komin inn í fallið þá þarf að taka frá pláss fyrir lokalbreytunar svo buffer hérna int svo þurfum við búin í fallinu þá þarf að hreinsa út pointerinn, eða afsækið hérna stakkinn og takk eftir að eina sem að gera þá að færa ESP gögnin, gömlu gögnin eru ennþá á stakknum sem þýðir að þegar þið kallið á fall og gleymið að setja gildin í breytu þá það bara rusli sem var hérna þegar á stakknum sem að inn í breytunum þetta ástæðan fyrir þið fá skrítin gildi og þau eru öftu einhver sem þið hafi séð áður og það að því að það var þegar hérna á stakknum ekki Það getur verið return addressa, það getur verið þessi buffer, það getur verið einhver integer, bara það sem var á stakknum fyrir. Ok, þá hérna erum við komin allavega svona í gegnum stakklutan, ég vona að ég sé við búin að ná aðeins betur utanum stakkin. Þetta ekki dvola flókið þegar upp í staðið. Við erum með EBP,
sem segir hvað byrjunin á stakkfreiminum og við erum með ESP sem sendur hvað endirinn á stakknum og fallið sem við erum að vinna með alltaf bilið á milli þessara tvekja punkta. Þannig að áður ég fyrir mér í GDB, þá hef ég áhuga á að kíkja aðeins yfir heimaverkunum með fjögur og ég ekki alveg búin átt að maður getum tekið hérna tíman í það og tekið sem pásu og farið í GDB eftir það, ég held að það sé fínt. Ok, það reyndar þeirri pælið í. Mér langar að sýna ykkur eitt svona þegar það gaman, áður við fyrir mér það. Hljóma það ekki vel? Ef ekki að skoða eitthvað sem spennandi með akkurat þetta hérna í huga. Hljóma það ekki rosalega vel? Ok, ég hérna, ætla að fara hérna yfir á nýja vél sem þið hafið ekki séð og hafið ekki aðgang að. Svona. Hér með vél sem ég búin að slökkva á mjög mikið af öryggi á. Það gaman að sýna ykkur eitthvað svoleiðir. Og hér búin að búa til nokkuð forrit og ég ætla nú ekki að fara yfir þetta allt saman. En það sem ég ætla að sýna ykkur eitthvað hérna sem heitir overflow 1.c. Svona. Hérna með pínulítið forrit og ég ætla kannski hérna opna það í einhverju öðru svo við fáum smá liti. Sest ekki aðeins betur svona núna. Aðeins þægilega að sjá úr þessu. Ok, hér erum við forrit sem tekur við einu argument sem þýðir að hérna, við erum aðtökum sér tvö argument að því að fyrsta argumentið hérna, arg 0 eða argvaf 0, það nafnið á forritinu á meðan hérna argvaf 1 fyrsti parametir, alveg svo þau gerum ls-l eða rm-minus eitthvað þá það parametir númer 1 eða ekki, það kemur hérna einan arri hérna af C-strengju og Við tökum við ykkur argument, segjum til dæmis hérna myndi setja einhverja tölur fyrir aftan eða eitthvað svo leis og hann kallar hérna fall sem heitir buggy og buggy alveg svo að skoða á þann, hann með eitthvað char, eitthvað 64 stafir hérna í einhverjum arri og svo kallar hann hérna fall sem heitir string copy og ég held að þið séu nú ekki búin að fara mikið sérstrengi í forritun það mest að nota string eða ekki sem að hérna óalega fægilegt að heldur utanum fullt af hlutum en strengir í sé það eru bara arrejar af stöðu og eitt af þeim sem er hérna, gott að hafa í huga að skilgreiningin á þeim að þeir endi á 0 sérst endi á 0 byte byte með bara 0 sem þýðir að þegar við erum að vinna með sé-strengi þá byrjar hann bara að kíkja á næst og næsta staf þá getur hann að finnur 0 og þá veit hann strengurinn búinn Þannig að svona ein ríkalega leið til að muna hvernig hérna að muna þetta, það hérna gamli góðu brandarinn. Two C-strings walk into a bar and one of them says, I'll have a beer please. And the other one says, I want another beer also. And the other C-string says, oh you have to excuse my friend, he's not null terminated. Þið þýðir einfallega að hann fann ekki nöllið og það bara hélt hann áfram í gegnum minnið fyrir aftan hvað sem það var og hendi því út að skjáin. Ekki? Fín leið til að muni þetta. Allafa. Nú það þannig í gamla daga þegar fólk var að búa til svona hérna föll fyrir sé. Við erum að tala þetta 1970. Og 1970 þá var fólk ekki búið að pæli öryggi. Það var jafnvel ekki búið að pæli útliti á forritunarmálum. Sem þýðir að við sjáum fullt af hlutum sem eru ekki alveg nógu góðir. En þeir virkuðu. Og dæmið þetta STR copy. String copy. Hann virka þannig hann tekur afrit af því sem hérna megin, arg, yfir í það sem hérna megin. Sem þýðir að ég get skrifað eitthvað hérna inn og hann tekur afrit af því þangað til hann finnur 0. Þá hættir hann. Hvað haldið það sé að hérna? Ef það ekki null karakter, hvað gerist því að skrifa kannski sem 100 stafi hérna inn í? Það ekkert plás. Sér þýðir við höldum bara áfram eða ekki, við erum komin út fyrir 64 bætin sem við erum með hérna fyrir ofan og þá erum bara búin að yfirskrifa þetta á stakknum. Það svolítið gaman, eða ekki? Hvað getum við gert með þessu? Ef við kíkjum aftur á myndina hérna. Svona. Hvað myndi gerast hérna til dæmis ef að int
rétt og við myndum að þetta ára kolvi væri hérna megin og ég myndi skrifa langt. Skrifa við hreint, nákvæmlega. Sem þýðir að við erum kannski tölvuleik þar sem að hérna við erum að tölvuleik sem við erum með hérna í póker eða segjum einhver svona tölvuleik sem við erum að gengur út á peninga og svo bara segja eitthvað nógu stórt og þá ég búin að eignast meiri peninga því að það var peningabreyta mér var hann við hliðina því ég yfirskrifa hann með tölvun sem ég vildi eða þá þetta eitthvað öryggiskerfi þar sem við erum með password og password má vera 8 stafir en breyta mér hliðina og segja hvort ég komst inn eða ekki og að trúa false þannig ef passwordum nógu langt þá kemst ég samt inn af því að það yfirskrifaði að þetta væri í lagi ekki og þetta hérna vandamál sem að búið að gera óheyrilega mikið af hlutum til að reyna að leysa og þetta ennþá vandamál við erum að tala þótt að sé búið að gera alla þessa hluti þá búið að hérna náttúrulega gera erfiðara að gera þetta en það ennþá hægt og það það sem svo magna við þetta nú skulum við pæla eins betur í þessu þetta þýðir að við getum að fara að yfirskrifa hluti það magnað en hvað gerist ef við skrifa lengra Hvað getum við yfirskrifað hérna? Hvað getum við skrifað yfir þegar við erum að skrifa svona yfir minnið? Return addressuna? Og hvert langar okkur að fara? hvert myndið þið vilja fara? Við getum kallaði fall sem að hérna segir bara Já, ég búin að vinna leikinn. Eða hérna kallaði fall sem að gerir bara það sem okkur sýnist ekki. Sér þýðir að við getum allt í einu fara að gera hluti sem að hérna bara hérna, ættum ekki að vera geta gert þetta ekki? Ok, það spennandi, en getum við gert eitthvað annað? Komist inn í stýrikerfið, reyndar hérna öryggi sem segir að við mögum ekki hoppa inn í stýrikerfið, þá stoppa stýrikerfið okkur. Ef við gerum eitthvað meira spennandi? Á ég sýningu hvað hægt að gera sem spennandi? Þetta það mjög erfitt í dag, en eins og sé, fólk ennþá að gera þetta. Og við skulum skoða hvað ef hvað mér langar að keyra eitthvað hvað mér langar að keyra eitthvað sem ég gerði ekki eitthvað sem var í minninu getum við gert það einhvern veginn eru við ekki með eitthvað hérna sem við gátum skrifað í segjum þetta væri passvortið okkar eða eitthvað leika. Getur ekki bara sett að þar inn og keyrt það. og þetta það sem að hérna eins og áhugavert við þetta, að fólk fattaði að við getum gert það. Sem þýðir, ég ætla að sýna ykkur hérna örlítið tól sem ég bjó til. Skrifa hérna assembly skipanir. Sem gerir ekkert annað en að keyra nokkra skipanir, kalla á stýrikerfið. Og það sem þetta gerir að segja, ég skipta bara út öllu minninu í forritinu og breyttu í skil þannig við erum í tölvuleik og breyttu í skil og svo bara skrifum skipanir ímyndugur, svo förum í heimabankan og skrifum bara, þú veist, forritið okkar inn í hérna sem upphæð yfirskrifum við í turnpointerin og keyrum þetta og þá er allt í nú bara getur fara að skera skipanir á heimabankanum ekki heimabankanum heldur svona, þú veist, ATM vilar þannig að ég bjó til hana lítið sjálfskriftu forrit sem er þannig að eftir ég að búna kompala þetta, að assembla þetta yfir í svona lítið binary að þá ég komið hérna skipanna mína hérna og við munum hver og eina þessu skipunum eitthvað í hex eða ekki, þú veistu bara binary við erum að saman að því þannig að ég bjó bara til lítið forrit hérna sem að umbreyti þessu yfir eitthvað svona sem við getum sett sem string við getum bara sagt við mörg mismunandi forritunumál já, þetta bara hex þannig að þú átt að prenta þetta út sem hex Þannig að þetta eitthvað voðalega skrítir strengur. Ég ætti að geta sýnt ykkur hvernig að lítur út á skjánum svona. Þannig að ég prenti þetta út. Það var hann ekkert voðalega læsilegur. Það þetta eru skipan, þetta ekki texti. Þannig að það sem ég geri hérna er að ég bjóti lítið forrit og getur alveg hérna sýnt ykkur sem skeljaskrifta þegar það einfaldara fyrir ykkur átt ykkur á því. Þannig ég með hérna þetta eitthvað sem við þurfum ekki að pæla í tekur bara environment breytnar út keyri forritið og að keyra forritið ef við gerum hérna overflow 1 þá getum við sagt hérna einhverja stafi fyrir aftan
Og nú ætla að þannig til að ef ég ger hérna ekko svo sjáum hvað það að þá teki hérna og keyri forrit sem prentar út streng. Það að segja inn í svona hérna nota sett Perl forritunarmálið og þetta þýr að keyra þetta inn í segjum ég náttúrulega sem keyri forrit date ég síndi að þá var hérna hægt að keyra sett forrit og taka textan á því og setja inn í eitthvað. Þannig ég geti sagt hérna eitthvað eins og A svona, kemur A og textin. Nú það eina sem ég að segja hérna prenta út eitthvað fullt af einhverjum A eins og kemur hérna þá myndur búin að yfirskrifa allan arrayin, hérna 64 bit array og svo kemur í turn addressan hérna sem hoppar inn í forritið mitt sem hér þá búin að keyra það ok áhugavert ef ég geri hérna sem sagt, ef við kíkjum að þessi forrit sem ég búin að búa til hérna nú það þannig að þessi forrit í eigu kerfistjórans Og þau eru með sérstaktan svona flip á sig sem segir þegar þú keirir þetta forrit þá að keira sem kerfistjóri, ekki sem ég. Ok, áhugavert. Það þýðir að ef ég keiri, segir minna solution1.py sem gera sama á it svona. Nú mun að keira nákvæmlega þetta hérna uppi, ég mun sérst keira forritið, nafnaforritinu og setja fyrir aftan það allan annað texta sem náttúrulega kóðun okkar fylla arrayin með A finna return addressuna eða yfirskrifa hana hoppa hérna inn í og keyra þetta og hvað keyrir þetta? En nýja skil forritið allt inn og komið nýja skil og ég hún í kerfistjórinn þannig að hérna við sjáum þetta eitt af þessum öryggisköllum sem hafa verið í gangi og mér langaði að sýna ykkur hérna eitt vídeó þetta hérna Ímir Viffjófsson sem var kennari hérna hjá okkur og kemur hann oft frá bandaríkjunum til að kenna sem sagt tölvuöryggi og þar farið í gegnum allskeins svona hluti og við skulum sjá hvernig að nota mjög svipað hluti við erum að gera hérna það sem ég var að sýna ykkur nema það bara nóg að opna eitt pdf-skjal og textin eitthvað þar inn í pdf-skjal ok, skoðum þetta þetta áhugavert My name is Ymir Vikfusson. I'm an assistant professor of computer science at the Reykjavik University in Iceland. So I'm just preparing an email, something that looks believable, but is still something that contains something that people would find fascinating and click maybe in it. The email I received seemed innocent enough. It was friendly, it addressed me personally. I clicked the link, opens up a page that is his, you know, personal website, and there's a PDF link at the bottom that's his resume. But actually when you open it, it does more than just open up. It's actually gonna run a program on the computer that the user doesn't know about. So it looks like this is his resume here. Okay, now we're in here, okay. Excellent. We got a connection here from this this person's computer. Elizabeth is not logged on. But what I have here is actual remote access to her computer. So I can see all her files. I can do a bunch of stuff. Let's be a little mean and scare her a little bit. So let's try this. Shall we play a game? Looks like my computer is talking to me. Let's take a picture of her. Just a little snap, a little flash. You usually don't notice it when it's just one picture being taken by your webcam. Oh, God. It's scary because it feels like someone's looking at my screen somewhere else, or looking at me, which is probably the scariest part. They know what I'm doing. Actually, I'm also going to get a copy of it here, so let's see if that works out. This is her, I guess. So now we can see who the target is. Finding some older photos now. And let's see what's happening. So here's a photo of her with Selma. And then we can just keep browsing through as much as we like. That's my boyfriend hi on New Year's. So this is getting really creepy. These are like personal photos. Yeah, I'm not too happy with this. It turns out that the weakest link is always the human. And so we're kind of shooting fish in a barrel. Doesn't mean that it necessarily works, but this is how large organizations actually go about attacking random people. So my computer just started
is a moral dilemma. Blasting music that I definitely don't have on my computer. I was vague on the house. How can it be that you have shown me the light? It's literally just playing music that's not on my computer. Fuck. Ok. Þá hérna vonum við búin að hérna aðeins svona gera þetta meira spennandi fyrir ykkur hvað hérna við erum að horfa á en við sjáum sko hugbúnaður, alveg sama hvað stýrikerfið alveg sama hvað stóran því stærri sem hugbúnaður því meira villum eru og því meira svona göllum eru og hérna sjáum við að alveg sama hvað erum að gera í tölvunni þá þetta sem að gera spaku tölvunni alveg sama hvað, við erum bara með vélmálskipanir, við erum með einhverja skipanir í gangi alveg sama hvað forðunum í gangi og þessi vandamál eru vandamál það oft sem að fólk að ná að komast inn út af svona málum eitthvað sem að gera spaku tjöldin og þess vegna skiptir svo miklu máli að maður skilur að það eru hlutir að gera spaku tjöldin og hvernig hlutir það eru og hvernig maður kemur í veg fyrir það en því miður eru sé og sé plus rosalega svona óörug mál af því að fólk á það til að klikka á litlum hlutum ekki, off by one eða eitthvað líka og við getum tekið hérna dæmum off by one ég get sagt sínt ykkur eitt inni viðbútt ég með hérna eitt svona overflow í viðbúttina það sem að hér keirt forritið sem ég gerði aðan sem segir já, þú ert að keira sem annan notandi sem hérna kerfistjórinn og ég ætla að umbreyta forritinu minni þannig að keiri skil nema við erum alltaf að setja einn henninni sem þýðir að þetta mun aldrei keira þannan hluta alveg sama hvað en af því að ég búin að passa að þeirri kompala forritið að það mun ekki lenda í register í sem sagt hérna breytan af því að hann getur að sleppti að setja eitthvað stakkin þannig að ég búin að kompala sérstaklega að þessi breyta verði á stakknum að þá geti yfirskrifað og yfirskrifað þannan hérna Og það vill henni til að hérna, þegar við keirum þetta forrit að geta sýnt ykkur hérna solution 4.by þá er þetta mjög svipað á hann. Ég að keira forritu mitt. Ég að búa til fullt af A og svo setja fullt af B sem skiptar þetta ekki máli. Takk eftir, ég búin að búa til string sem 64 byte sem bara nóg til að yfirskrifa hennar hér. Ok, af hverju haldið að þetta hérna séðan virki bara ef ég keiri þetta? Ef ég fylli bara með streng, 64 byte, og svo kemst ég í gegn? Það ekki augljóst. Afsaki. 0 byte-ið. Það hár rétt hjá þér. Málið að strengurinn endar á 0 bæti. Þannig að við erum búin að yfirskrifa alla, hérna, alla 64 bætin, svo kemur 0 bæt beint fyrir aftan og það yfirskrifa breytuna fyrir aftan sem 1, sem 4 bæt. En af hverju allir það virki? Og það virka bara því að talan í lillendian og þá 1 akkur á þeim megin sem 0 bæti kemur og þetta verður 0. Og þess vegna virkar þetta, sem þýðir að hérna, ég get tekið hérna solution 4.by, keirt þetta og ég kerfi stjórinn. Thank you. En það sem þeir eru venilega að gera eins og hérna, ímir eru að gera hérna var að í staðin fyrir að forritið skipti öllu minninu út, sem hann oft gerir, að þá opnar hann sem sagt hérna tengingu á tölvuna hans og hann með skil. Hún getur bara unnið á hann eins og tölvuna eins og hvert annað. Það engin munur á stýrikerfum þegar kemur að þessu, því miður. Það eins og ég segi, það því meiri hugbúnaður, því meiri möguleikar á öryggiskvalla. En við skulum hérna taka núna pásu og kíkja sem að GDB á eftir. Jæja, að skulum halda áfram. Ég hérna, viðst ég verið að segja ykkur þetta með PDF, þá ætlum ég bara að minna ykkur á alltaf að uppfæra. Annarkvist að sleppa hann á Acrobat-rýderinn, það aðla hann sem svona lélugur, eða þá bara passa uppfaran alltaf. Man nenni ekki að því hann alltaf vælandi ekki, en bara uppfaran, þá eru minni líkur að maður sé að lendi vandræða. En nú ætlum ég að fara aðeins yfir GDB. GDB sem sagt hérna hluta af GNU-verkefninu sem við hérna lærðum um, sem að hérna
mikið notaði til þessi Linux, þannig að GNU is not Unix, sem að Richard Stallman bjóð til inn á sín tíma. Og GNU debuggerinn, hann sem sagt hérna, svona debugger sem þekkir mjög mörg forritunarmál. Við getum sem sagt bæði skoðað C og C++, en hann skilur líka mörg önnur forritunarmál. Og hann mjög mikið notaður í debugging. Og það sem hérna þægilegt að gera eða mann að debugga að hérna bæta við þessu minna mínus g svo til aðeins fleiri svona stillingar á mínus g þegar við erum að kompæla en það þýðir að hann hérna kompælerinn mun bæta við auka upplýsingum það sem að gerast í sem sagt hérna í C-kóðanum þannig að við erum með forritunarmál að það mun að setja línurnar inn í sem þýðir að við getum skoðað og séð kóðan á sama tíma En ef við erum nema að optimæsa mikið, sem þýðir náttúrulega kompælarinn að gera þetta mola hraðvirt, þá kemur stundum í ljós að kóðin verður eða þannig að hann getur ekki fyllt honum. Og þá verður þetta svolítið svona erfitt að steppa sig í gegnum aðeins að kallast. En þegar við ætlum að keyra GDB, að þá hérna, áttu nú að koma hérna, þá gerum við það með því að segja bara GDB bíl nafnið á forritinu og þá getum við byrja að vinna með það. Það sem ég ætla að gera núna í þessum tíma, setni helminginum, að ég ætla að sýna ykkur hvernig maður nota GDB ég ekki því miður með einar sérstaka glærur en ég búin að setja svona cheat sheet með öllu skipunum á hérna MySchool þannig að ég ætla að sýna ykkur það svo skulum við gera einhver dæmi í þessum tíma, þannig sjáum við þetta hvernig maður notar þetta og síðan alltaf endalaust efni á netinu líka þannig að þið eigi alveg að fá nógar upplýsingar hvernig maður notar þetta besta leiðin til að hérna vinna með GDB bara svona prófa sig áfram og komast á lagi með það. Ekki. Það annað sem ég ætla aðeins að nefna, ég nefni þetta svona annars lagið í hérna jafnvel oftar en einu sinni, en þegar við að vinna með einhvern kóða, hvort sem það datalab eða eitthvað annað, að þá hérna, þá mæli ég með því að þetta ekki þessa grifju sem gerist ofta, maður stendur, eða svona situr og svo starir maður á skjáin. Maður ekki gera neitt annað. Maður hérna svona sér vandamál og svo stari maður og ekki að skilja hvað að gerast. Við erum með tölvu sem þýðir að við getum notað hana til að hjálpa okkur að skilja vandamálið. Sem þýðir að við þurfum ekki að, hérna, að, þurfum að stoppa bara því að það eitthvað sem flókið. Þá þurfum bara að breyta þessum vandamálið eitthvað sem við skiljum. Sem þýðir að við getum notað B-test-tólið til dæmis í datalab, fá upplýsingar hvað, hérna, hvað var að klikka. Við getum skrifað upp á blað. Hvernig hlutnir að gerast, en að gerast strax við fatti, heyr ég byrja að stara á skjáin. Og þá eru komin akkurat á hana stað þar sem að hérna, við erum ekki að nýta tíman. Það alltof flókið að skilja hvað að gerast, það þurfum bara að horfa á skjáin. Og besta leiðin þá að segja, heyrðu, ég byrja að stara á skjáin. Nú skal ég hérna, gera þetta einhvern veginn öðru, ég þarf að horfa á þetta einhvern veginn, ég skilji betur þar sem að gerast. Sem þýði venjulega, nota tölvuna til þess. Við getum bætt upp printf skipunum eða í C++ þá að cout skipunum. Við getum meina að nota tól eins og debuggerinn til að skilja hvað að gerast. Að gera nota tölvuna vel. Nota þetta til að styðjast við hérna það sem að gera. Og það hluti af ástæðinu þegar ég ætla að fara yfir GDB. Það bæði til að þið getið nýtt ykkur til að skilja betur heimaverkefni 4. Og líka hérna af því að þið þurfið að nota það í næsta hérna labbi. En ef við ekki að kíkja fyrst aðeins yfir heimaverkefni 4, svo skulum kíkja við nokkuð svona dæmi með GDB. Hljóma það ekki vel? Flott. Ég ætla að byrja að sýna ykkur að hérna undir annað efni sem hefur hingað til alltaf verið tómt, það ég búin að bæta við GDB cheat sheet, sem þetta skjal hérna. Þeir eru bara tvær blaðsjöður og þið þurfum ekki að vita meira hlutana því sem hérna, en það mjög þægilegt að sjá hérna yfirlit yfir skipanirnar. Þær eru ekki hérna Það eru ekki mjög flóknar þegar mann komin að lægi með þær. Þannig að hérna, við kíkjum á þessa hérna, skrá eftir smá stund. En nú skulum bara hérna, kíkja á heimaverkefnið. Það eru hérna verkefni og assembly. Og hann alltaf sjálfsveiki hér af því að við þurfum að sækja þeir ekki. Þá ætla ég að nota hérna vin SCP sem að maður nota til dæmis sem maður nota Windows. Þið getur nota SCP eða þeir eru nota hérna ef þeir eru nota Mac eða Linux.
Og það þýðir einfaldlega við hérna veljum skilin okkar, segjum hérna notanátt password, login. Og þegar við komin inn þá getur loksins hérna sótt skrána. Þannig ég ætla að setja hann hérna á desktop hjá mér á Windows vélinni. Svo ætla ég að fara hérna í rótina skástrík og fara inn í labs. Labs 12H15 heimarkun 4 freestyle þarna ég með heimaverkefni og ég ætla að afrita hérna yfir á desktopi hjá mér svona svona og hvernig losnaði eftir þetta hliðinni jæja svona jæja Við ættum að þekkja vel, byrjunna mjög vel. Það bara að fara yfir hvernig við setjum inn verkefnið og svo framvegis. Og núna erum við komin með sem sagt hérna nokkra skrár. Alveg svo síðast. Og við skulum bara kíkja yfir á skilina og sjá hvað erum með. Ég ætla að fara inn á heimarkunum 4. Þá aftur komin svona assignment skrá. Og séður ég með einhver svör hérna frá því síðast. Ég ætla að henda þeim. Svona. Það getur keyrt assignment og það hérna við að setja hérna editorinn og ég ætla að setja bara hérna Emacs og síðan keyrum við hvert verkefni fyrir síðið ekki. Þannig að fyrsta spurningin, hún mjög einföld. Við fáum sem sagt þrjú föll með ifsetningum inni. Og það sem við að gera að við að segja hvaða fall þetta hérna Þetta assembly hér. Þannig að þetta hérna assembly jafngilt einum af þessum föllum. Hérna. Og nú þannig að hérna, það misjafnt eftir hérna, hver og einnum mismunandi lausn af þessum hér. Þannig að þetta samt sömu sérkóðinu, þannig að ég ætla ekki að leysa þennan fyrir ykkur. Annars þá ég bara að leysa fyrir einn þriðjað ykkur, ekki satt. Þannig að ég ætla frekar að fá að hoppa yfir í næsta dæmi og svo sýn ykkur með GDB, svona hvernig maður myndi að fara gegnum hlutina. En ég ætla samt að leysa matrixuna fyrir ykkur. Þannig að það heldur sér fínt. Þannig að hér sjá að við erum með sem sagt, assembly kóða sem að gera hvað, búa til stack frame, ná í færibreytunar og þetta hérna allt og sumt sem að tilheyrir sem sagt, fallinu, eða sem sagt, innihaldinu. Þannig að við sjáum að oft getum við brotið þetta upp og ég ætla að sýna ykkur að sérstaklega matrixunni. Við getum brotið upp þessi dæmi þannig að við erum búin að losna við mikið af þessum assembly skipunum. Þannig við þurfum bara að innbytta okkur pínu hluta af því að virknin sem skiptir okkur máli eiginlega bara þetta, hittir alltaf eins, ekki satt. Næsta spurning, hún aðeins starri, það að segja að það eru mörg föll í gangi, 20 föll, og þið fáið þrjá assembly kóða. Og það sem þið að gera, það að finna út hvað af þessum föllum þessu hérna assembly kóðar. Þannig við þurfum að setja hérna, þetta getur verið einn eða tveir eða svo framvegis. Þannig við þurfum að finna út úr assembly kóðanum og merkja við hvern og einn. Þannig við ætla að keyra þetta hérna fyrir ykkur. Þá erum við að vinna með sem sagt hérna þessa hérna tölu, hérna kóða og við þurfum bara að segja hérna, þetta einn, tveir, þrír eða svo framvegis. Ég get sagt til þessi, þetta einn, tveir í þessu tilfelli. Já, þetta væri fimm og svo framvegis. Þannig þetta rosalega einfalt hvernig við svörum þessu. Það tekur næst mér tíma að fara í gegnum þetta ekki. Ok. Þannig að aftur bara mjög einfalt svona matsýndæmi. Þessi hérna byrjar að vera mjög spennandi og það alltaf ein svona á prófinu, svona sjálfur tæru. Þetta mjög skemmtileg dæmi því að það tekur sem sagt tvo svona hérna, tvo arrea með stærðan M og N. Ef við takkja eftir þessi N og M og þessi hérna M og N. Stærðana, mikla, summa þessin svona. Þannig að við erum með akkurat svona andstæðin í kross á stærðanum, á arjunum. Og það sem þið að gera þið að finna M og N í þessu tilfelli. Og það vill henni til að við erum með þennan assembly kóða sem bakvið
hérna matrisuna I jóð, jafnt og jóð I í þessu tilfelli. Við verum að taka akkurat og afrita frá einum arri yfir í hinn. Beint inn á milli. Nei ekki. Og bara það að við séum að taka úr einum af þessum arrium yfir hinn gera verkum að við getum reiknað út M og N. En það bara því við verum með tvo svona arrija. Ef það verður bara einn arri og við verum bara að gera þetta í aðra áttina þá getum bara fundið hérna ein af stærðunum. En við getum akkurat það þurfum með báðar, fundið báðar stærðunar. Og ástæðan svo að við vitum að hérna það ekkit, kemur ekkit fram endalega hvað arreinu stór þannig að við getum skipan bara að vinna eitthvað hérna langt fram og tilbaka eða ekki það ekki nefnum við séum hérna með einhverja forlíki og hún enda okkur stærð og eitthvað svolítið sem við vitum hvað þetta stórt og það akkurat vandamál hérna að við vitum þegar við maður reikna út fyrir bara annan arrein bara eina stærð og nú ætla aðeins að spyrja ykkur muniði hvernig maður gerir það þú fór aðeins yfir í síðast tíma mjög ólíklegt að ég muniða en munið að við fórum í gegnum það þessir arrejar einhver stærri minni, eða ekki? Og hvernig það stóra A staðsetningun á arreinu og síðan þurftu að reikna út staðsetningun á stakinu og þá endum við með þessa formúlu hérna sem einhver tattu á sig, eða ekki? Sem að hérna var með I sinnum C fyrir kolumnstærð plus J sinnum K Þannig hárum við með hérna A með hérna einhverju stærð sem I og það eitthvað jóð hérna sem við erum að vinna með og þá þarf hann að reikna út hvað hann þarf að hoppa yfir mörg stök hérna fyrir I og svo kemur plus hvað hann þarf að hoppa yfir mörg stök fyrir jóð og það margfalda með stærðin á sig þannig að þetta veri ínt til dæmis þá K-uð okkar fjögubætt eða ekki þannig að þessi formúla byrja að skipta máli hérna til að reikna út Og við skulum aðeins pæla í þessu. Séð okkar hvað? Kolumnstærð, ekki? Hvað var það? Það stærðin á seinni, eða ekki, tölunni. Þannig að ef ég væri með skilgreininguna hérna, myndi segja til að búa til eitt svona A og það 10 og það 20 hérna. Það væri C 20, eða ekki? Það það verið hvert og eitt stak hérna sem þarf að fara yfir. Þá þarf hann að hoppa yfir 20 og það það sem við erum að gera hérna. Og þess vegna getur alltaf fundið aftari töluna með að pæla í síin. Ekki? Þannig að nú skulum við sjá hvernig við myndum vinna með svona dæmi. Í fyrsta lagi þá vil ég fá komment. Bæði heimaverkefninu og prófinu. Ástæðan svo að kommentin þau geta sagt okkur hvar eitthvað fór úskeiðis. Og það venjulega þannig að annarkvort kann fólk ekki neitt af þessu og þá þetta venjulega hérna náttúrulega bara ekki að gera þessu dæmi en það sem algengast að fólk geri það klaufamistök. Bara ein klaufamistök einhver stór leiðinni. Og það voru leiðinlegt að vera að gefa ykkur 0 fyrir hérna klaufamistök. Þess vegna viljum við fá að sjá hvað þið eru að gera hérna. Við viljum skilja hvað þið eru að gera. Og annað að þið eru á vinnumarkaðinum þá þannig að assembly kóðar eru bara ríkilega leiðilegir þegar mann ætlar að lesa í gegnum þá, eða ekki? Og þá skiptir svo miklu máli ef þið skrifið assembly kóða sem mjög sjálfgæft að hann sé með eina útskýringu per línu. Því annars alveg ómögulegt að átta að sjá hann. Þannig nú skal ég sýna ykkur hvernig best að gera þetta. Og við skulum bara taka þessa matrixu og það dæmið 3 og þá takk ég eftir að hann opnar fyrir mig svona skjal Það sem við að setja inn hérna tölurnar M og N, þannig að það verið kannski 10 og 20 ef það verið svörin og það það sem við að setja inn í. Svo þið bara eyða út þessum línum hérna og setja inn, sem sagt, hérna kommentin í staðinn. Ég ætla bara að henda þeim út, gera það þægilegt og á ekki bara skrifa þetta hérna, eða er kannski hreinna að setja þetta hérna inn í notepadið. Ekki hafa þetta í notepadinu bara. Svona. Ok. Þetta eitthvað óvenju stuttur kóði. Ég ætla nú að bjóstu að ég fengi meir. Svona. Þarna kom það.
Svona. Ok. Og gerðu það pínust eftir lagina. Þessi, alltaf gott að vera með OCD í tölvunarfræði. Ok. Það fyrsta sem við gerum þegar við fáum svona assembly kóða er að taka burt það sem alltaf eins eða það sem að við vítum strax hvað Hvað vítum við hérna? Vítum að þetta setup kóðin að búið til stack frame. Geyma gamla EPP gildið, taka afrita stack pointunum yfir EPP til að búið til nýja stack frame. Og að geyma eitt af þessum callee safe registerum. Þannig að bara þetta búið að losa okkur þrjár skipanir og þær alltaf að gera það sama. Þannig að skipta ekki máli. Að farinn á botnin, takum þau hent út, teardown kóðanum og það bara að gera sama hérna sem á móti því sem henni fróan. Takk eftir alveg nákvæmlega öfugt. Við erum að taka tilbaka call you save registerið til að skila því sama ástandið fyrir það sem kallaði fallið. Síðan ætlum við að taka gamla EPP gildið og setja á sinn stað og lokum að gera return. Poppa return adressunni, halda áfram keislið það sem við vorum. Þvist gamla fallið sem kallaði okkur. Ok. Við getum nánast tekið þetta hérna líka út af því þetta að vinna með parametrana sem þýðir að þetta eina sem þurfum að pæla í. Nei, fyrsta sem við gerum og venjulega þegar að kalla það fall þá þýðir það jafnvel fjórar eða jafnvel sex skipanir bara í það að gera eitthvað eins og að púsla parametrum inn í stakkin. Þannig við sjáum að það rosalega mikið skipunum sem við getum bara hent út alveg á staðnum. Þannig að ég ætla að leiða mér að setja svona línuna inn aftur og fá að gera eitt inn viðbútt líka svo þið þurfi ekki að bæta við bylunum svona og það sem ég ger alltaf og nú þetta smekksatriði en ég set alltaf nafnið á registerinu sem breytist fyrst og segi jafnt og ástæðan fyrir ég gerði þetta að alveg svo þegar við erum að halda á hlutum og það fer á milli handa og svo framvegis þá var erfitt að fylgjast með hvað allt Og þá þægilegt að vita bara að fyrsta línan sem breytir þessu hérna, eða svona þeir eru förum upp listan, segir já, þetta staðan á registrinu. Það nú ætla að setja inn í hvað? Hvað þetta? Við kíkjum aftur á fallið okkar bara hér. Þetta vant að leitna þessum heiki. Hvort þetta í eða í óð sem að koma hérna í þessa línu? Í, nákvæmlega. Það akkurat í. Sem sagt, í kemur inn af því að þetta átta bætum fyrir ofan EPP. Þegar þessum plústölu á EPP þá segir þið parametra, segir ekki. Ef það mínustal á EPP þá segir þið lokalbreytur, ekki. Þannig að segir við, það plústölu á EPP Og ástæðan fyrir þetta akkurat 8 að það þarf að fara 4 byte framhjá sem sagt gamla EPP og 4 byte viðbót að það þarf að fara framhjá return adressunni. Þetta þessi 8 byte sem þurfum alltaf að fara framhjá. Síðan fyrsti parametrin, það í sem við vorum að vinna með hér. Næsti parametr einum framhjá því og að þetta int, þá að 4 byte með viðbót. Sem þýðir að við erum komið að edx jafnt og jóð. Af því að það seinni parametrin. Við erum akkurat að fara 4 bætum framhjá einu og erum komið þá að jóðin okkar. Ok. Þá að næsta skipun. Og það load effective address og munið þetta eina skipun sem breytir reglunum þegar kemur að svigunum. Af því að hann vinnur ekki með minnið. Heldur gerir bara útreikningin. Það sleppi skrifin að fara minnið og sæki eitthvað. Þannig að við erum komið mjög þægilega skipun af því að hún gerir eina skipun sem gerir nokkra útreikninga. Og hvaða útreikninga getum við gert með þessar einu skipun? A plus B plus C sinu D, það ekki? Þannig að fólki bara segir, já, ég get allt í staðan fyrir að keyra eina skipun sem leggur saman og aðra skipun sem leggur saman og gerir hana margföldun, þá erum við þessa einu skipun og við ætlum bara að nota hana því að það ódýrar en að kalla alla hinar. Þannig að þótt að það hafi ekki verið upphalað það sem hún var hönnu fyrir, að þá var nú bara svo hentu að fólk nota það. Þannig að hér eru komið að ECX að sama og nú skulum við skoða. Hvað erum við að gera hérna?
Hvernig formúlan? Það ekkert A, þannig það 0. Við með I plus I. EX I, nákvæmlega. Og svo gefur plus, af því að við að tala með þetta A plus B, þannig að þetta B-ið okkar, EX. Svo kemur aftur EX og þá C-ið okkar sem líka I sinnum tveir, eða ekki. Þannig að útkoman á þessu jafnt á þrjú I. Og mér finnst oft þægilega að skrifa þetta á svona starffræði en ekki eins og C, þannig að sé aðeins þægilega að lesa úr þessu. Þannig að við búin að fatta að ECX inniheldur núna þrjú stykki I. Ok? Þá getum við fara bara næstu skipun og sagt. Já, EDX, við veitum að þetta hérna nýja ECX, við erum fara að yfirskrifa ECX. Og þá segjum við. EDX sem J, þá segjum við J, plus ECX, og hvað ECX? 3I, nákvæmlega, 3I, sinnum, 8. Og takk eftir að hérna, stærðina er alltaf 2, 4, 8. Ef það vantar hérna komin á töluna, þá þetta bara 1. Þannig að markföldunni hjá okkur virka bara með þessu stærðum að þetta hanna til að vinna með pointer eða ekki. Þetta alltaf hanna til að hoppa yfir típu stærðunar okkar sem annað hvort dobbul eða int eða short og svo framvegis. Þannig að út úr þessu eru komið hvað? Hvað komið mörg I? Við komið 24 I plus J. Ekki? En nú vitum við að ECX inniheldur 24 I plus J. Og takk eftir nú búið að yfirskrifa þetta. Þetta ástæðan fyrir mig svo þægilegt að kemur allt í einhverjum fyrir neðan, allt í bara svona ECX, já, þá fyrir upplistan, finnum fyrsta ECX og þá vitum við þetta er niðurstaðan. Þetta er það sem í því núna. Þannig að nú gerum við EBX. EBX, nú erum við fara að hérna, setja yfir hann, sem við vistum hérna fyrir ofan. Og þá segjum við EDX, sem hvað? J plus EDX sinni fjórið ekki, þannig að það fjögur J. Ef við leifum að gera markvölduna beint. Og þá þetta jafnt og 5J. Ekki sammála þessu? Flott. Og hér ætlum við að yfirskrifa EDX. Og takk eftir að við þá hérna búin að eyðileggja jóði hérna fyrir ofan og það mjög algengt að fólk klikki eða fyrir alltaf að kíkja allt og ofalega og tekur eitthvað gamalt sem ekki lengur að inn í og hendur inn. Og þá segjum við EDX sem jóðið okkar hérna uppi af því við að fara yfirskrifa núna, það ennþá jóð og það plus EBX og skulum setja bara hérna sviga til örgis hvað EBX? 5 jóð ja, þurftum þá ekki að setja sviga það gott ef það hérna plusar, því að þá þurfum við að hérna markvaldin í sviga og það sinnum fjórir og þá okkur með 20 segi, við okkur með 21 jóðið ekki Allir sammála þessu Flott Þá kemur add og þá að fara að yfirskrifa EX og þá segir við hvað EX kemur undan og hann hvað, þá fyrir upplistan EX I Svona Svo segir við EDX og þá fyrir upplistan og það bara strax inn af róan það 21 J Þá komið 21 J Svona og þá vitum við hvað það Og ef við vitum breytunöfnin, þá gott að segja breytunöfnið og jafnt og svo það sem að yfirskrifast inn í því. Ég stundu þurfa að fylgjast með að breytunöfnið kannski að fara á milli registrað ekki. Þannig erum við pæli í hérna tölunni. Þannig að núna erum við búin að reikna út það sem skiptir máli, sem eru þessar hérna tvær tölur. Og það sem við þurfum að gera núna að finna út býtu hvaða arri erum að vinna með. Hérna erum við að taka afrit úr array yfir í register, ekki satt. Þannig við erum að segja, ég ætla að taka úr minni og setja yfir í register. Og við skulum kíkja hans á assembly kóðan, eða hans ekki sé kóðan. Við erum að taka úr minninu hérna á mat-tveimur, eða ekki, og afrita yfir í mat-1. Og það bara það sem að gerast hérna. Við erum að taka mat-2 og við erum að reikna út staðsetninguna inn í mat-tveimur og við ætlum að setja það síðan inn í EX. Og þetta gert með að gera move, og það þýður við komið mat-2, uppasatari svona á mat-2, plus, hvað kemur fyrir aftan? B-ið okkar 0, þannig að það skiptir ekki máli. Við getum sett 0-ina inn í okkur fyrsta þægilega, ég ætla að sleppa því.
Svo tökum við EX og þá verður upp listan. Þetta EX okkar. Og við setjum það hérna innan sviga. Svona. Og svo segjum við sinnum fjórir. Þetta ekki svolítið kunnulegt? Þetta ekki mjög kunnulegt? Hérna, þessum við komum með. Við erum komum með K okkar sem stærðin á hérna arreinum. Eða innihaldun arreinum, við vitum það ínt. Akkurat 4 byte. Síðan erum við komum með 21 á jóðið okkar. Og í þessu tilfelli það hér. Þannig að E og jóð, þetta hérna óheppilega. Þetta mætti vera X og hérna Ysulon. En við erum samt að segja Þetta stærðin á kolum. Þetta stærðin á seinni hlutanum eða ekki. Þannig nú komið stærðin á seinni hlutanum á matt tveimur eða ekki. Þannig ef við förum inn yfir, þá erum við væntanlega að segja að það sé stærðin á, það mjög algjætt að fólk ruglist á þessu, á matt tveimur, við erum að tala þetta matt tveir, þetta emmið okkar eða ekki. Þannig við erum búin að finna emmið okkar, það greinilega 21, sagði þessu. Þá fyrir við seinni skipuna og þá ætlum við að taka afrit af sem sagt hérna EX yfir í staðsynningfinnan í R-inu. Og við skulum gera það hérna fyrir neðan og þá segjum við matt 1 plus og það alveg eins hérna 0 hérna fyrir B-ið okkar og svo segjum við ECX og þá fyrir við upp listana ECX-inu og setjum hérna inn. Og við erum að setja sviga utanum og það sinnum fjórir. Og þá erum komið akkurat hina stærðina sem akkurat hinn arrein og það ennið, ekki satt. Það allt í lagi þótt ég hafi ekki náð að fara yfir GDB af því að næsti tími þá ætla ég að kynna ykkur fyrir bomblab og ég að gera ráð fyrir honum alveg bara, það nóa pláss í honum. Ég meira að jafnvel að pæla hvort ég ætla að bæta ykkur efni við því. en Þannig að við kíkjum betur þá getum við næsta tíma. Ég held að þetta kom ykkur vel af staðið ekki í verkefninu. Þá segjum þetta bara gott í dag.